الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. صدق الله العظيم وصدق رسوله الحبيب الكريم. Di awal langkah yang pertama, marilah sama-sama geutanyoe tapujoe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak beungoh nyang berbahagia nyoe mantong geubi keupada geutanyoe padum-padum boh nikmat. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah meurupakan nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon na dua boh nikmat nyan kheueh lé geutanyoe ka dapat memenuhi panggilan Allah, yaitu sembahyang suboh berjamaah. Seulaweuet meusigoe deungon saleuem beuneupeutreuk lé Allah Subhanahu wa Taala keupada junjungan alam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata takzim keupada imum syik masjid, kata-kata takzim keupada seluruh jamaah suboh nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan kata-kata takzim istimewanya keupada ayahanda geutanyoe, walaupun gobnyan ka awai neuwoe keupada Allah, tapi até geutanyoe teutab keu gobnyan, dan tameudoa bak Allah sabe-sabe, sebagaimana ayah geutanyoe ka geudidik geutanyoe jeuet keu peumimpin geutanyoe seumasa udeb lam donya, tameudoa bak Allah, di mana di donya nyoe gobnyan nyang pimpin geutanyoe, juga di akhirat dalam syurga-Nya Allah gobnyan nyang pimpin beusama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang jamaah suboh nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di dalam keuhidupan dunia nyang fana nyoe, hana meusidroe manusia nyang hana peureulée bahagia udeb di dunia dan bahagia udeb di akhirat. Mandum manusia peureulée udeb di dunia dan bahagia di akhirat. Maka, neupeugah Teungku, na padum-padum boh, neupeugah setiap perkataan, setiap perbuatan nyang na di dalam dunia nyoe, nyoe han geubi peuawai-awai dan han geubi buru-buru perbuatan tersebut. Akan tetapi, na limong boh perbuatan nyang harus geutanyoe segerakan dan geutanyoe harus buru-buru. Walaupun geudeh geupeugah dalam kitab, "Khairu umuri awsatuha," seugét-gét buet adalah pertengahan. Hanjeuet tapeuawai, hanjeuet meulét that dan hanjeuet buru-buru that. Meunyoe buru-buru that, perbuatan tersebut adalah perbuatan syaitan. Akan tetapi, bak beungoh nyang berbahagia nyoe, na limong boh perbuatan nyang harus tasegerakan lé geutanyoe, dan perbuatan nyan harus buru-buru, Teungku sekalian. Toh teuma, nyang pertama adalah bayeue utang. Di saat geutanyoe ka tamutang keupada saudara geutanyoe, di saat péng nyan ka na ngon tabayeue, nyoe péng, nyoe utang tersebut harus geutanyoe taseugerakan dan tabayeue utang tersebut. Pakon? Dikala utang tersebut han tabayeue dan utang dan péng tersebut lé geutanyoe terpakai keupada nyang laén. Di saat geutanyoe tawoe keupada Allah, utang nyan hana jiteupeue lé keuluwarga geutanyoe dan hana jiteupeue lé aneuëk geutanyoe, utang rahasia. Nyoe lé geutanyoe di saat tawoe bak Allah, nyawöng geutanyoe neupeugah lam kitab, terkapong-kapong di antara langit dan bumi, seungsara nyawöng geutanyoe. Maka hadirin kaum muslimin, sidang jamaah suboh nyang dirahmati oleh Allah. Nyang keudua, perbuatan nyang segera dan harus taburu-buru perbuatan tersebut adalah tatanom jeunazah. Di saat saudara geutanyoe ka meuninggai geuwoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan manyét nyan han jeuet tapeutreb-treb, Teungku. Pakon? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meunan neupeubuet lé Rasulullah. Dan nyang keulhèe, perbuatan nyang harus taburu-buru dan tasegerakan perbuatan nyan adalah tapeukawen aneuk. Di saat aneuk geutanyoe ka seukufu untuk tapeukawen dan ka seb syarat untuk tapeukawen, nyoe aneuk tersebut lé geutanyoe harus tasegerakan tapeukawen. Pakon? Di saat han tapeukawen aneuk tersebut dan ijih ka paih dua, kemungkinan besar aneuk tersebut dimeukawen keudroe. Kiban dimeukawen keudroe? Diplueng dimeunikah liar. Akhé ujong-ujong jih nyang malèe geutanyoe cit. Dan nyang keupeuet, buet nyang harus tasegerakan dan buru-buru adalah tapeumulia jamé. Leubeh-leubeh padum uroe teuk lé geutanyoe akan tatamong uroe raya. Di saat jamé tersebut ka trok u rumoh teuh, nyan beutaseugerakan jamé tersebut, tapeumulia jamé. Pakon? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga meunan neukeurjakan masa Rasulullah. Dan nyang keulimong, buet nyang geutanyoe harus taseugerakan buru-buru, yaitu taubat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang keulimong nyoe kheueh nyang peureulée geutanyoe peugah bak beungoh nyang beubahgia nyoe. Di saat geutanyoe, setiap manusia, pasti manusia nyan na desya. Hana meusidroe manusia nyang hana desya. Man nabi na goe desya lagée Nabi Adam, nyan kon desya, adalah bayan syariat. Hanjeuet ta-iktikeuet bahwa rasul nyan desya. Keu Nabi Adam geupeuteubiet dalam syurga-Nya Allah, Nabi Adam nyan desya keupada Allah. Hanjeuet. Karena meunyoe ta-iktikeuet nyan jeuet keu kufur geutanyoe. Akan tetapi anfusahum, atau mereka itu menzalimi diri sendiri, dzakarullaha, maka segera ingat kepada Allah. Fastaghfaru lidzunubihim, maka minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue nyang peureulée peugah? Di saat geutanyoe manusia, di saat berdosa kepada Allah, tapeubuet keuji, artinya lé geutanyoe yoh beureukat, pernah tenggelam di meja judi, pernah buet nyang geularang lé Allah, jaroe nyoe adalah dipeubuet maksiet kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pernah laén-laén daripada nyan. Au zalamu anfusahum, atau tazalem diri droe teuh. Pernah lé geutanyoe tajieb minuman nyang meumabukkan, dan pernah lé geutanyoe tapajoh ata nyang hareuem, ataupun tazalimi saudara geutanyoe. Karena neupeugah, na dua boh hal nyang geutanyoe akan terlepas dengan Allah apabila tataubat. Meunyoe hana dua boh peukara teuseubut, taubat geutanyoe hana neupeuamphon lé Allah. Toh, hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan geutanyoe dengan Allah dan hubungan geutanyoe dengan manusia. Di saat lé geutanyoe taakui dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyesal di atas segala dosa yang pernah geutanyoe peubuet, nyoe Allah Ta'ala neupeuamphon, neupeugah. Akan tetapi, meunyoe ngon manusia, han neupeuamphon lé Allah apabila geutanyoe hana talakée meuáh keupada saudara geutanyoe. Pakon? Karena neupeugah lé malaikat Jibril bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, seandainya umat gata, ya Rasulullah, ditaubat kepada Allah, nyoe Allah Ta'ala neupeuamphon dosa umat gata dalam jangka sithon." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, umat lôn nyoe meunyoe sithon ditaubat brat bagi umat lôn." Maka malaikat Jibril neujak lom keupada Allah, sehingga neukirém lom saleuem lé Allah bak malaikat Jibril. Peugah bak Muhammad, jangankan sithon, apabila umat Nabi Muhammad dalam jangka sibuleuen ditaubat keupada lôn, nyoe akan lôn peuamphon dosa umat Nabi Muhammad. Maka lé Nabi geutanyoe neupeugah lom bak malaikat Jibril, "Ya malaikat Jibril, umat lôn nyoe adalah lalée, dan lalée deungon donya nyoe, dan umat lôn nyoe han sanggob sibuleuen untuk taubat keupada Allah." Maka malaikat Jibril neuiklam keupada Allah, neupeugah lom lagée keujadian nyang sama. Maka Allah Subhanahu wa Taala neukirém lom saleuem keupada malaikat Jibril. "Ya malaikat Jibril, peugah at bak Muhammad, jangankan sibuleuen ditaubat keupada lôn, adalah siuroe pun ditaubat keupada lôn, lôn akan lôn teurimong taubat keupada umat Nabi Muhammad." Maka Nabi Muhammad neupeugah lom bak malaikat Jibril, "Ya malaikat Jibril, umat lôn nyoe siuroe nyoe brat bagi umat lôn, dan han sanggob ditaubat umat lôn siuroe, kareuna umat lôn nyoe adalah lalée deungon mata-mata donya nyoe." Sehingga malaikat Jibril neuiklam keupada Allah, sehingga Allah neupeugah lom bak malaikat Jibril, "Malaikat Jibril, peugah at bak Muhammad, jangankan siuroe, ma lam yugharghir," neupeugah, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Seulama umat Nabi Muhammad nyawöng jih gohlom trok bak rukung, Teungku. Ka trok ka bolak-balek nyawöng, keuneuk-keuneuk abéh nyawöng teuk. Meunyoe kheun geutanyoe ka sakét dada, keuneuk-keuneuk abéh teuk, ma lam yugharghir. Makna ma lam yugharghir gohlom trok bak rukung nyawöng umat Nabi Muhammad. Allah Taala juga neuteurimong taubat keupada umat Nabi Muhammad. Kiban surah ma lam yugharghir. Di antara nyawöng ka ineuk-ineuk teubiet teuk, Teungku. Meunyeusal lam até umat Nabi Muhammad, diisyarah lam até, ngon até diisyarah, "Ya Allah, lôn nyoe meunyeusal di ateueh peurbuatan desya nyang peureunah lôn lakukan di donya nyoe." Teuma lam até meunyeusal kareuna desya nyang ka lheueh dikeureujakan. Nyoe Allah Taala teutab neupeuamphon desya umat Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Adam pun iri keupada Nabi Muhammad, keupada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Di saat Nabi Adam neupeuteubiet dalam syurganya Allah, nyoe 4000 thon Nabi Adam neutaubat keupada Allah, han neuteurimong taubat lé Allah. Pajan barô geuteurimong taubat? Di saat Nabi Adam beurada di kota Meukah. Alheueh nyan geuteurimong taubat Nabi Adam kon kareuna geulakée amphon tok, geumé nan Nabi Muhammad geutanyoe. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam neupeuamphon keu ubena desya lôn, ya Allah. Geumé nan Nabi Muhammad. Maka lé Allah neutanyong bak Nabi Adam, "Hai Adam, pakon ka teupeue hai kah nan Nabi Muhammad nyan, seudangkan lôn gohlom lôn cipta Muhammad nyoe? Pakon ka teupeue nan Nabi Muhammad?" Bahwa Nabi Adam neupeugah, "Ya Allah, lôn teupeue bahwa na Muhammad, na nur, kareuna dikeue cahya nyan Allah, na di sampéng Allah nyan Muhammad. Maka lôn teupeue nyan." Maka neujaweueb lé Allah, "Beutôi, ya Adam, maka ka lôn teurimong taubat gata," neupeugah lé Allah bak Nabi Adam. Maka hadirin kaum muslimin, geutanyoe umat Nabi Muhammad beusyukur that-that. Bahkan nabi laén neulakée beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Geutanyoe hana payah tajak u kota Meukah keudeh tajak taubat keupada Allah. Akan teutapi, lam masjid, di rumoh, meunyeusal lam até, Allah Taala neuteurimong taubat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah suboh nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe kareuna neupeugah na saboh ceurita sidroe hamba Allah yang ingin berhijrah kepada jalan yang benar masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, desya aneuk muda tersebut luar biasa. Di saat poh 1/3 malam jih, buet aneuk muda nyan dikueh kubu sabe. Dikueh kubu, dikueh, dikueh kubu. Óh lheueh dikueh kubu, dicok perhiasan nyang na pada jeunazah tu. Pada jeunazah masa nyan neupeuduek perhiasan bak jeunazah. Jadi buet aneuk muda nyan asai ka poh 3 malam ka seungue ureuëng, icue aju méuh-méuh nyan ikueh kubu gob. Hal nyan itôb lam kubu. Sapat méuh nyan dipeubloe. Sehingga singkat cerita, sampoe jeunazah, sampoe dikueh kubu keu 100 boh kuburan, Teungku. Bak keu 100 boh kuburan nyan, keumudian meulinggailah sidroe aneuk inong lam gampông nyan cukup lagak. Luar biasa lagak. Óh lheueh ikueh kubu sinong nyan keujadian lagée nyang sama cit. Dibuka ija kafan, icok méuh nyang na pada sinong nyan. Di saat lheueh ibuka ija kafan, maka tertimbullah hawa nafsu birahi aneuk muda tersebut. Di saat ka timbul nafsu jih, sehingga ibersetubuh ngon jeunazah nyang ka meuninggai lam kubu nyan. Di saat ka dibersetubuh, icok méuh lom dipeuék u ateueh. Kemudian dengan kudrah iradah Allah, dibeudôhlah jeunazah sinong nyang cukup lagak bunoe. Ubé nyang ka ikueh kubu hantom peureunah dibeudôh manyét, sehingga bak keu-100 boh kubu nyan dibeudôh sinong nyan. Peue dikheun sinong nyan bak aneuk muda nyan, "Hai aneuk muda, lôn di rumoh bunoe ka lheueh geuseumanoe lé keuluwarga lôn. Lôn di rumoh bunoe ka lheueh geupeutông ie seumbahyang lé keuluwarga lôn. Dan jeunazah lôn bak uroe nyoe ka suci, dan lôn nyoe ka meuhadab kiblat keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka uroe nyoe lôn ka tapeukuto lé gata deungon ie mani gata. Maka uroe nyoe peusuci lôn lagée sot lom, sebagaimana syedara lôn neupeusuci watée lôn di rumoh. Lôn han ék dalam keuadaan kuto lôn woe bak Allah," kheun aneuk dara bunoe nyang ka lheueh dipeurkosa lé sigam nyan. Sehingga teukeujot ie aneuk muda nyan, diplueng ditinggai cangkôi-cangkôi, méuh-méuh inan iplueng. Iplueng ijak cukup ie, hantom peureunah dibeudôh jeunazah nyang lagée nyan rupa, keu-100 boh kuburan ikueh. Sehingga aneuk muda nyan dijak bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Neujaweueb lé Rasulullah, "Waalaikumsalam." "Tamong," neukheun. "Peue treuk na hai meunyoe bak surah geutanyoe?" "Meunoe ya Rasulullah, lôn nyoe cukup brat that-that desya keupada Allah." "Peue desya gata?" neujaweueb lé Rasulullah. "Desya lôn, lôn kueh kubu gob keu-100 boh dan peurhiasan lôn cok bak jeunazah nyan keu-100 boh. Na sidroe aneuk inong nyang cukup lagak sehingga lôn peurkosa jeunazah nyan dan sinong nyan dibeudôh dipeusuci droe. Ubé nyang ka-ka hantom." Sehingga Rasulullah neupeugah bak aneuk muda tersebut, "Meunyoe lagée nyan desya, hana tobat gata. Hana tobat gata, cukup brat desya." Maka neukiremlah meulalui malaikat Jibril lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga aneuk muda nyan diplueng u padang luwah, Teungku. Yo that-that, dum Nabi Muhammad han neuteurimong tobat. Maka dipluenglah aneuk muda tersebut bak padang luas. Di saat iplueng padang luas, meunyeusal aneuk muda nyan. Meunyeusal, icok ulée isudok bak tanoh, Teungku, bahwa jih manusia nyang hina. Isudok bahwa jih meungaku di ateueh keusalahan desya. Hingga meuninggai aneuk muda nyan dalam sujud bak tanoh, dalam keuadaan seumbahyang. Sehingga neupeugah lé malaikat Jibril, lé Allah bak malaikat Jibril, "Peugah at bak Muhammad, kon Muhammad nyang teurimong taubat," neupeugah. "Bahwa nyang teurimong taubat adalah Lôn," neupeugah lé Allah. "Sebanyak apapun desya manusia nyang dikeurjakan, Lôn nyoe nyang teurimong taubat," neupeugah lé Allah. Hingga Nabi Muhammad neuutus sahabat neuh neuyue kalon aneuk muda, peugah at bak aneuk muda nyan, na taubat bak Allah. Di saat jikalon lé sahabat Nabi, ban dikalon aneuk muda tersebut teungoh disujud kepada Allah meuninggai karena menyesal di atas dosa yang pernah dilakukan. Maka hadirin kaum muslimin sidang suboh yang dirahmati oleh Allah, tacok keusimpulan inan bahwa lé geutanyoe nyoe mantong na watée padum uroe treuk, dan uroe laén jeuet cit tatobat. Teuma nyoe buleuen gét, buleuen geuteurimong doa lé Allah, maka beumeunyeusal kheueh di ateueh dosa nyang pernah geutanyoe talakukan, dosa ngon Allah lakée bak Allah, dosa ngon manusia lakée amphon bak manusia. Mudah-mudahan geutanyoe tawoe bak Allah adalah gleh daripada dosa dan insya Allah husnul khatimah dan akan dipertempatkan lé Allah dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Hanya inoe kheueh nyang dapat ulôn tawan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, bri that ulôn lakée meu'ah. Akhiri kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.